Hey, andisokolisani. Levo makasa. Omboza mthombo, iza nazo rips. Hayi, suzitsala zonke iingubo. Ahluka nangopheka phaa. Ndivuka nephupha eliqale ukuphuma kwelanga laye kuphela ukutshona kwelanga. Uye waqalisa ubugqwirha uRebecca. Hayi ke ngumhlola. Hayini mankazana. Ndivuka nowona mngcwabo wakhe wamkhulu. Oh, Loo nto ndinoloyiyo. Yho, Woyika ntoni? Ingumtshato omhlophe lo uwuphuphileyo. Halala, uyazazi. halala, nguwo ngumtshato. Ndiphuphe ndisentlombeni. Yazi nentlombe. Ndingasayize, laye ilizwi lam libukrwitheka. Inokubuza kulila. Khanimeni mankazana. Eyona nto indoyikisayo kukuba ibindim isidumbu etyesini. Ndiyasazi nesidumbu. Ndiyasazi nesidumbu. Uza kubonwa lisola. Kwaye iza kuba ngumtshato omkhulu omhlophe. Ngambona. Ndiphuphe ndiyimpuku ethethayo. Ndiyimpuku engafunwayo zezinye iimpuku. Ndinebobosana lam elinamavili amane. Ningafane nindihleke nje. Ndihambe ngebobosana lam lade laya kutshona ilanga. Kwathini ke ngoku sisi Rebecca? Kuthe kusenjalo kaloku. Andibonanga nto. Thu, irhamncwa. Hayi ke, imfazwe ke ngoku. Inako Ewe kaloku. ungada bukati. Ndathi ndakulijonga. Lasondela kum, ndabheka pha. Lasondela kum, ndabheka pha. Ndaqalisa ukutyhwatywa. Ndoyika ke ngoku. Mankazana, ikhona inarhmeri kule lali yethu. Nokuba ngumngcwabo, nokuba ngumtshato, nokuba kuzawulilwa, nokuba kuzawuhlekwa. Mazibe khona. Khona thina singababukeli, sibukele. Mntwanam, nomizana wam. Nca, andisavuyi ubuyile nje. Ibinjani ihambo tata? Mintle kakhulu nkosikazi. Usazama usilimana ngokwethu. Uyabona ke ndimqale ndawubuyela eyunivesithi. Kuyafiwa namhlanje kumdyarho omkhulu eKwansela. Izani zihlobo, wozani bomama nootata, wozani. Usezawusigilisa sonzakalisa ufikile. Ayandichaza laa demo bhuthozi. Akekho umntu oqhuba ngolaa hlobo nje ngaphandle kwalaa mntwana. Masihambeni bantwana bam. Hey, awusemhle nje wethu. Nyhani inoba yile nto ubundikhumbula wethu. Andikukhumbula kanjani? Ulithanda njani igumbi lakho sana? Aliselihle mama. Nanko okwam untondo. Ndiyazile uza kulithanda sana lwam. Hey, mna ndinguwe mama, ngendiyeke ukuthi sana ukuba yintombi indala le ilindele ukusebenza kungekudala. Ndiyazi kodwa soze aye kubalisana kum. Khawutsho ke Xola, uzimisele ntoni ngekamva lakho? Sawuthatha ubunontlalontle. Hey, bungatshongo bufuna uba ititshalakazi nakum wethu. Uxolweni bantwana bam. Mandike ndinishiye kancinci. Xola uzuze kum ekhitshini nemimangaliso emihle yakho. Kulungile mama. Jonga apha ke Xola, khawuyeke le nto masihambe thina. Siye phi? Semdyarhweni kaloku. Suka, dlala mahashe. Asingowamahashe, ngoweemoto. Kaloku ufikise uyareyisisa kwaye kukho ukhuphiswano emva kwemini nje. Ndiyayazi uza kuthanda, masiye wethu. Ufix uyareyisisa. Ayisuka apha sukuqhula. Andiqhuli ubona nje uziqalele nje into yakhe etshatshalazeni. Akugqiba wakha igaraji enkulu wabiza abaqhubi. Kulapho lo mjarho uzawuba khona kwelaa bala lakhileyo. Masiye. Ndatsho ndaba nomdla. Khawuthi nditshintshe iinto endizinxibileyo. Ndiza kumela. Yhu, andisavuyi ngako. Andazi nokuba mandithini na. Usemhle phofu? Liguzu liphuma ekasini, akanawo nomkrwelo. Ndiyazingca ngawe ngokundinika umolokazana omhle ngolu hlobo. Siza kuqala ngaphi ngoku? Ndiyazingca ngawe ngokundinika umolokazana omhle kangaka. Mabakhawuleze batshate, imiphefumlo yethu izokufumana ukuphumla. Chana ucwethe zana. Mandike ndixoxe notata ekhaya, ndakube ndikutsalele. Kulungile Kwaxo, ndakuva ngawe ke. Bye. Goodbye. Kuthiwa ufikile Takavuyo. Bani ofikileyo? Unoxolo Takavuyo, ubuyile. Uzithatha phi ezi uzithethayo? UMakathozi usanda ukunditsalela umnxeba ngoku. Kutheni ngathi awonwabanga nje? Andiyithandi le ndlela uMakathozi awunyanzela ngayo lo mtshato. Siyikhathalele ngantoni thina loo nto? Sifuna unyana wethu atshate nentombi yabo. Bayimali kuthi. Mhlawumbi sithi abayimali kubo. Ngoyena ndoqo ke lowo. Kufuneka sigcinane. Unyanisile apho. Ndingawongeza elinye irhangqa tata? Hayi ungakugalela mfazi. Kulungile. Siza kuba zizityebi. Abakantshanyana bathi sebemi ngomume bangxamile ukuba abantwana bethu batshate. Ndingqinelana nabo gqitha kwelo. Satsho sizazi apho sime khona. Uthi bakusibamba isithembiso sabo? Ewe, ewe, yhu. Masigcine sethu. Unoxolo makatshate qha novuya. Andisengxame nje. Molweni. Molo Mampela. Yintoni yakho apha? Ndive kusithiwa intombi yenu ibuyile. Bendize kuyibona. Yekana noxola, Mampela uyandiva? Ndithi hlukana nosapho lam okanye ayiboni into endibhinqe ngayo. Phuma. Phuma. Tata kaThozi, ndithi andilifuna igqokekazi lingumambele kule ndlu yam. Hayi number 11 yalapha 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 number 11. Hayi bo, baphuma number 2. Siyakwamkela kolu gqatso. Nkosazana ixabisekileyo, Sidwell Mtsholo. Inene ngummangaliso lo. Unenkqubela phambili kuyo. Jonga ke, ziqala apha, zenze imjikelo, iphakame ke iflag. Iphi iflag? Nantsi apha. Laa mibala yona imele ntoni? Oh, lo umbovu uthi lungani. Lowa oluhlaza uthi tsalani. Lowa umhlophe ubala imijikelo eniyenzayo. Laa mfo ukhabhideke ukuba umqhubi ngamnye wenze imijikelo emingaphi nje. Hayi mtshanam, ayonyani leyo. Laa ndoda ayincutsha kumsebenzi wayo. Ndithembile. Wena uzawungena nini ke? Ngoku ndakukhuphisana nophumeleleyo. Noba nakhona. Hayibo, hayibo, ufile uhlale lomntana. Ye madoda, hayi madoda, ufile khulu imoto. Yena nemoto yakhe bayazithatha. Uphele ixesha. Kubhetele ubusaphila ndoda. Tyhini Thozi, ndaqala ukhe ndikhulule kangaka emjarhweni. Ndiyacinga loo nto yenziwa bukho bakho nzwakazi. Kodwa Fix, funeka uyiyeke lo mdlalo mfondini. Yingozi lo mdlalo. Hayi khona mtshanam, ndifuna kwaziwa kweli lizwe liphela, ndiye naphesheya. Xola, masambe sigoduke ngoku. Sawubonana Fix. Kamandi Thozi. Besingenameme bazofuna into eselayo phaa endlini sivuyisane naye. Licebo elihle eli, unyanisile. Yantle loo nto. Kodwa ndizakhe ndiye kuyotshintsha kuqala. Ndiza kunibona ngentsimbi yesixhenxe entloko. Kulungile Fix, sawubonana. Zisa, ixesha likushiyile. Khawume kancinci. Sekusemva ko-7 ngoku, khawulezisa. Akusemhle sana. Khawujike. Jike kwakhona. Umhle. Izijiko zemoto uziphethe? Isipho sikaXola. Oh, yintoni Vuyo? Uhambe kakuhle, uziphathe kakuhle phaya. Umphathe kakuhle uXola. Ungenzi okuzintloni. Ungandiphoxi. Undibulisele kuXola. Goodbye. Eyi, ligwala umkhulu wakho Noxolo. Ndakhe ndangena naye kwirace. Wawoboloza umjarho wayo kuphela. Jonga. Hey, Mr. Fix, yabona moto. Hey, Fix, Mr. Mama, tata, yo. Hey. Yabona wena Fix. Zakukhupha apha endlini abuyeva. Hayi, wawumtshotsho tsho mamnyani, hayi. Kwaye kuthetha ezo zinto mfundini man. Balisa wena Fix. Irace iphele seyijeli uThozi. Wafuneka ndimqhubele moto yakhe. Isichazolo santoni esi? Yizani izotya isopholo. Yiza uzotya nathi nawe Fix. Hayi ngokuhlwa nje Xola. Fikile uyaqonda mosana lwam uba sisidlo esibalulekileyo esi. Kwaye sineendwendwe. Kaloku intombi yethu yafika nayo namhlanje. Uyaqonda salama manditsho? Hayi. Ungazikhathazi Nkosikazi Rhoxa. Ndiyaqonda. Nam bendingalambanga nokho. Sakuphinda sibonane. Uzuphinde usityelele Fix uyeva? Nakanjani na? Nityeni kamnandi. Azibaleki. Ndikuxelele uba uzawuthanda laa mdyarho. Eshiza kuwa. Molo Nzwakazi. Tshini Vuyo, bendingakulindelanga wethu. Thozi, masihambe utatakho ukulindile ekitshini nokutya kwakho kuzawuphola. Phambi kwam uThozi, ndifuna ukubona ngomso phaa eofisini kusasa. Mna? Malunga nantoni? Ngomnye umcimbi obalulekileyo bendizawuphicotha. Thozi, ukutya kuzawuphola, masihambe. Kulungile. Nasi isipho esifanele iNzwakazi. Enkosi wethu. Asanuki kamnandi. Ilingi. Enkosi wethu ndiyayithanda. Ngoba? Ngoba ndifuni. Siza kutshata ngokudala, akufundi ukuxhaka. Oh, hayi suka wethu Vuyo. Andiyazi uba into oyithatha phi leyo. Umtshato yinto yokugqibela ebomini bam. Yokuqala kobam. Kwaye andikwazi nokulinda. Hayi suka, mfitshi mfitshi luyithethayo yazi. Ndiyakuthanda Xola. Masitshate tu. Nisebenza kamnandi phofu notata. Xola. Abazali bethu kudala baxoxa ngathi. Ugqibile nawe uyunivesithi ngoku. Masitshate kaloku. Mna ke andizange ndithethe ngamtshato. Suba sathetha ngathetha naloo nto. Akekho omnye umfazi endinaye kule lali ngaphandle kwakho. Uthozi? Uthozi? Ufuna ntoni ngexesha Xola? Andinabuthongo. Ndifuna umntu endizawuthetha naye. Ngexesha? Thetha ke. Uthini? Utheni uba ungaziphenduli iileta zam nje? Bendikufowunela mos. Nisathandana noNolwandle bhuti? Bona ndicaphukile nje, bendilindele yena. Bekumele uba kudala efikile. Mazi uhleli phi. Ndiyavuya uba ndide ndambona uFix. Kudala uma nithetha ngayo. Awu, ingwenya ke leyo. Umhlobo wam uqina ke lowo. Xa uthetha ngalo, tshapha kum. Nadibana phi? Sadibana enkundleni yamatyala. Wanokuhleka ngoku imeko wayikulo yayilusizi. Ngumtswana waphi? Kwangapha eMafikeng. Umamakhe kodwa ke ngumXhosakazi. Tatakhe ke ngumTswane. Kwaye wayesebenza eVenduku esertyisini engumphathi wezilwanyana phambi kuba aze ke apha. Inene? Yiyo le nto aphaphame kangaka. Ukagoduke phofu? Akasagoduki, akasenekhaya kaloku kuba umamakhe wasweleka, utatakhe ngulo wafa ethwele umnqwazi. Elapha nje ngoku uzokufuna iingcambu zikamamakhe. Ndikulindile, ndithe ndikufuna ke msinam. Kokwenu bathuphi? Hayi, hamba mntanam, ndincede. Hamba, hamba, goduka, goduka mntanam. Wenzani? Thozi, andiyifuni le ntombazana apha kule ndlu. Awekho amantombazana anciphileyo njengoXolo. Khona bazawuthini abantu xa bebona esi situmtum somtshutsuba esitofotofo senqatha siphuma singena kule yadi? Eyi, wena mama. Ndazokubona ngomso esikolweni noLwandle, uyeva? Mtshana omkhulu. Tyhini, molo Noxolo. Selusekhefini? Ewe, kodwa ndigqibile ngoku eyunivesithi. Ndizawuba ngunontlalontle. Awuva ke, awuva ke. Ndiyazingca ngawe kaloku. Uphuma kwesi sikolo sam. Uze kusityelela? Bendicela ukubona uMiss Nolwandle uba akaxakekanga Tshalomkhulu. Hayi, hayi, kaxakekanga ntombam. Nanke kwelaa gumbi lesihlanu. Enkosi kakhulu Tshalomkhulu. Oh. Lwandle tshomi. Khulani lale, unjani tshomi yam? Kuhle tshomi yam, ndivuya ude wabuya ntombi. Kunjani phofu kuwe? Oh, ndivuya nje uba ndide ndagqiba eyunivesithi. Congrats ntombi. Ndivuya uba ude wabuya. Nam besendidike ukubona ngexesha lekhefu kuphela. Ewe. Zithini iindaba? Ndiva kusithiwa uVuyo akapheli phaa kuwe. Oh, hayi suka, akho nto iphakathi kwam noVuyo wena, usisicheri nje. UThozi uthi abazali bakho abaziva tu ngaye. Yingxaki yabo leyo. Wena noBhuthozi niqhuba njani? Heyi, kusenjengesiqhelo ntombi. Ngomnye umzuzu siyavana, ngomnye umzuzu siyaxabana. Wow, nina, uthi naze nikhule phofu? Asindim onetyala ntombi. Iminyaka usitsho, ninetyala nobabini animamelani. UThozi ndiyamthanda, kodwa umamakho uyandivala. Oh hayi ntombi, ndimcela ixolo kakhulu ngento ayenzileyo phezulu. Sanokumhoya, ngunogqwashukazi nje. Ayisenamsebenzi loo nto tshomi. Singadibana kwakhona namhlanje, kodwa hayi phaa kokwenu. Phi ke? UThozi uyayazi apho sidibanela khona, uza kusa. Ndatsho ndavuya. Mandikushiye ntombi nabantwana bakho. Kulungile. Vukani bantwana bam. Uzitayiphe zonke? Ewe, mnumzana. Ndizithini zibhalwe ndim nje? Uzawuba ngusibali ngekudala. Yintoni le? Umsebenzi wam. Uyaqonda phofu kuba wophula ubudlelwane bam nodadewenu. Mamela apha, mnumzana Ntshanyana. Ndiligqwetha. Ukuba ngaba uyabanjwa kuba ungasihlawuli isapoti somntanakho nomamakhe, umsebenzi wam uba ndikuthumele enkundleni yamatyala. Asingomntwana wam luthwelwe laa ntombazana. Yakuyixelela umantyi loo nto leyo. Oh, uyenza ngabom le nto kuba uyandizonda. Uyandicaphukela kuba ndizawutshata nodadewenu. Ingathi naleyo yayikubalisela kwa umantyi. Jonga apha, Thusi. Ndingamphelisa umsebenzi tata kundithanda. Ifepi katata le. Ndithi kuwe cima eli tyala. Nguwe wenza inzima uphethe. Into yokuba undinyanzela ukuba ndicime eli tyala ayizukunceda ngoba andisoze. Uza kulicima. Sakubona. Kutsho mna, Vuyi. Isenini kwakhona? Hambani emzini wam. Unyana wam akazali nto nalo mntwana. Tyhini! Menemene lo mfazi madoda. Ndikuxokekazi. Mama, umazi wendlela umhambi wayo izanayo apha lo nyana wakho. Azokuphela amaqhinga. Ndithe uVuyo akazani nokwazana nale ntombi. Yaye owam umntwana zange andixelele ubuxoki. Lixoki eli. Wena hamba uye kulo mntu ukumithisileyo. Thetha inyaniso. Ngoba lo rhorhozela noVuyo. Ungathi ungithethe nam ngolo hlobo. Rha. Yintoni na le nto? Esi sikoli sihambe sityholana nabantwana babantu ngenxa yokuba sifuna imali. Ukuba ubusazi uba le ndlu yakho ndisahlala kuyo njengakuqala. Kwaye esi sesibini ndiyasibamba usidayivele. Ukanti ndisayinxiba laa gawuni yakho ipinki nezaziliphasi. Andisathathi ngezasepha zakho zipepho zokho. Thula! Ciba ndiyakukholelwa. Ngomnye wobamama bathe ngqo abantwana babo ngeempumlo. Hamba! Hamba! Le nto ikrwada. Mama, inja ayizange yancama apho yafumana khona ithamo. Le nja yakho izanayo apho. Ndithe hambani emzini wam. Sizawuhamba, kodwa saphinda sibuye sokufanisa umntana. Uvuye yena ndiyamsizela uyaya phambi komanye. Mfazi wam. Krwada lo mama lo. Krwada lo mfazi lo. Wasileke lo mntana. Molweni. Besesinilindile. Molo takavuyo. Molo. Ewe. Ayi. Seningena ngapha. Yibani sekhaya bethuna. Enkosi zalo. Ndingamoshanga xesha. Bendifuna siqalise ngamalungiselelo. Bendithanda ukuba sidibanise izalamana nezizalwana. Sizazise ngalo mtshato waba bantwana. Kwaye ndifuna sigqibe ukuba lo mtshato uzawuba luhlobo nini. Oh, mabe mhlophe torhwana. Ewe, ewe kwakuzo yho. Hayi ke mna kandenza amalungiselelo ecawa. Unoxolo ujonge phi ngekamva lakhe? Uza kuba ngunontlalontle kaloku. Ndizazichitha zonke ezo zigqibo. Mna ndisamfaka phakathi eofisini. Uvuyo uyamdinga umntu okrelekrele. Ibalulekile ke loo nto uyithethayo. Ndabona ke le moto ndiyiqhaqhe ndayiqala ecaleni. Intsha rhaca. Hey, eyithatha ichance ufix. Soze lihambe ligqokisele ifix. Njengokuba le moto ibizizijunxe eziyingxubevange yezinye imoto, uyidibanise nini? Khanimnikeni ithuba tyhini bethuna. Hayi suka. Aha. Hayibo ungasithathi le nto ndiphezulu. Atso.